Nyob zoo os cov kwv tij ntseeg txhua leej txhua tus. Ntawm no yog kuv tus txiv na, twb yog vim txoj kev txom nyem mus khwv noj khwv haus, mus ua liaj ua teb thiaj li mus raug mob li no lawm os. Nws mus ua teb ces nws txawm mus yos qav raws kwj ha no ces nws txawm mus nplag lub pob zeb hab tseem poob dov los tais nws sab ceg ntawm no es lov kiag na. Txom nyem ces twb tsis muaj nyiaj mus kho, tsis muaj nyiaj mus rau hlau rau ces nws pw ib hnub ib hnub xwb na. Hnub no ces nyuam qhuav sawv tau los zaum li no xwb os. Txom nyem kawg li tsis muaj nyiaj mus phais mus rau hlau rau ces lawv thiaj li qhwv tshuaj rau thiab thov Vajtswv rau. Hnub no nws kuj sawv tau me ntsis li no lawm os. Nws kuj tias tsis tshua hnov mob lawm thiab no yom. Es xav thov kev pab ntawm sawv daws lub siab hlub dej siab ho pab los rau wb thiab nawb. Ob tug me nyuam los kuj tseem me me, tseem tsis tau paub tab li thiab ces kuv los zov kuv tus txiv lawm thiab ces tsis muaj neeg mus khwv nyiaj los pab rau ob tug me nyuam los rau ob tug me nyuam noj. Ces kuv niaj hnub zov nws, niaj hnub saib nws xwb os, nws twb sawv tsis tau mus siv tsev dej li na. Nws yeej zaum li no ces kuj zaum tau li no, nws twb mus tsis tau kev li os, nws maj mam swb los zaum li no xwb na. Nws tseem nyuam qhuav sawv tau maj mam swb xwb, nws twb sawv tsis tau mus kev li os. No ces twb tau ib hlis no, ib hlis na, nyuam qhuav txheem tau li no xwb os. Txheem li no mus xwb lauj. Koj sim tev noj no.